Tahukah kamu burung terbesar di dunia? Like, komen, dan subscribe. Terima kasih. Di suatu tempat yang luas, seekor burung unta muda berlari kencang. Meski tidak bisa terbang, ia memiliki kaki panjang dan kuat yang membuatnya menjadi pelari hebat. Setiap kali mendengar suara predator, ia tidak perlu terbang, cukup berlari secepat angin. Fakta uniknya burung unta adalah burung terbesar di dunia. Mereka bisa berlari hingga 70 km per jam, menjadikannya burung tercepat di darat. Matanya pun sangat besar, bahkan lebih besar dari otaknya, membantunya melihat bahaya dari jauh.